Pôc timp dopo, Lisie, tutôr e parint dal re, e sorestant des sôs cuestions, no rassegnantsi a ce che al jere sucedût, al tirà dongje un 80.000 soldâts cun dute la sô cjavalarie e al marcià cuintri dai Gjudeus, smicjant di fâ de citât un stalaç pai Grecs, di meti tassis al templi al impâr di chês altris santuaris dai forescj e di meti in vendite ogni an l'incariche di prin predi. Lui nancje no si scomponeve de potence di Diu, ma si poiave dome sui siei miârs di fants, sui siei miârs di cjavalîrs e sui siei 80 elefants. Jentrât in Gjudee, si sdongjà di Bet-Zur, che al jere un lûc rinfuarçât, distant di Gjerusalem un 20 mîs, e lu sidià di ogni bande. Cuant che i oms dal Macabeo a vignirin a savê che lui al sidiave lis fuartecis, gemint e vaint, insieme cun dut il popul, a prearin il Signôr di mandâur un agnul bon a salvâ Israel. E ancje il Macabeo, cjapant sù par prin lis armis, al pocave che i altris a frontâ cun lui il pericul, par dâur une man ai lôr fradis. A partirin ducj insieme cun cûr fuart. Biel che a jerin ancjemò dongje di Gjerusalem, ur comparì denant di lôr un cjavalîr dut vistût di blanc, che al scjassave armis d'aur. Alore ducj insieme a benedirin Idiu, plen di bon cûr, e a cjaparin spirt, pronts a frontâ no dome i oms, ma ancje lis bestiis salvadis e parfin muris di fier. A levin indenant in ordin di bataie cun chel aleât vignût jù dal cîl, in gracie dal Signôr che al veve vût dûl di lôr. Po si butarin tant che leons sui nemîs, a lassarin par tiere 11.000 fants e 1600 cjavalîrs, fasint fuî ducj chei altris. La pluritât di lôr, però, e rivà a metisi a salvament, feride e cence armis. Ancje Lisie si salvà, scjampant intune maniere vergognose. Lui però, che nol jere cence inteligjence, resonant dentri di se sul fruç che i jere capitât, e capint che i ebreos no si rivave a vinciju, parcè che Diu, che al po dut, al combateve de lôr bande, ur mandà mes par convinciju di rivâ a di un cumbinament sun dut ce che al jere just. Cun chest intent al varès persuadût ancje il re, obleantlu a deventâ lôr amì. Il Macabeo, cjalant dome a chel che al jere il ben di ducj, al convignì cun Lisie in dut ce che jê i veve proponût e ce che il Macabeo i veve presentât par scrit a Lisie sul cont dai Gjudeus, il re ur al acuardà. La letare che Lisie ur veve mandât ai Gjudeus a jere stade metude jù cussì: Lisie al popul dai Gjudeus, salût. Zuan e Assalon, mandâts di vuaitris, mi àn consegnât il document che o ripuartìn chi sot e mi àn preât di fâ bon dut ce che al jere scrit. Alore jo i ai esponût al re dut ce che al leve contât e dut ce che si podeve dâlu, lu aial dât. Pa la cuâl, se o mantignarês il vuestri bon impegn tai confronts dal ream, o cirarai ancje pal avignî di fâus vê altris benefizis. Sun chescj cantins e su altris a part, ur ai dât ordin ai vuestris mes e ai miei di tratâ cun vuaitris. Conservaitsi. Tal an 148 ai 24 di Dioscorinzi. La letare dal re e jere metude jù cussì: Il re Antioc al fradi Lisie, salût. Dopo che nestri pari al è passât cun Dius, nô, che o volìn che i citadins dal nestri ream a puedin proviodi cence conturbis a ducj i lôr afârs, o vin sintût a dî che i ebreos no vuelin cjapâ sù lis costumancis grechis, come che al voleve il nestri pari, ma invezit, preferint il lôr sisteme di vite, a domandin che ur sedin lassadis lis lôr leçs. Se neôs duncje che ancje chest popul al puedi vivi cence conturbis, o ordenìn che ur sei tornât a dâ il templi e che a puedin vivi seont lis tradizions dai lôr vons. Tu fasarâs ben, alore, a mandâur cualchi mes e a dâur la diestre di mût che, cognossude la nestre decision, si sintin solevâts e a puedin tornâ cun cûr solevât ai lôr dafârs. La letare dal re al popul e je restade metude jù cussì. Il re Antioc al consei dai anzians dai Judeos e a ducj chei altris Judeos, salût. Se o stais ben, al è propit ce che o volìn nô, ancje nô o stin ben. Menelau nus à sclarît che vuatris o voleis tornâ ai vuestris dafârs. Par chest, a ducj chei che fint ai 30 dal mês di Xantic si metaran in viaç, ur sarà dade la diestre cu la sigurece che i Judeos a podaran doprâ la lôr robe e lis lôr leçs compagn di prime, e nissun di lôr nol varà fastidis di sorte pai fai cometûts par ignorance. O ai mandât ancje Menelau par che o stedis in pâs. Conservaitsi. Tal an 148, ai 25 dal mês di Xantic. Ancje i Romans ur mandarin une letare metude jù cussì. Quint Memio e Tito Manio, mes romans, al popul dai Judeos, salût. Rivuart a lis robis che Lisie, parint dal re, us à molât, ancje nô o sin d'acordo. Rivuart invezit a di chei cantins che lui al à pensât ben di scugnî clarîju cul re, vuaitris, dopo di vêju sclarîts, mandainus daurman cualchidun par che o podin proviodi pal vuestri miei. Cumò o stin lant a Antiochie. Pa la cuâl, spesseait a mandânus cualchidun, par che ancje nô o podìn savê ce che o pensais. Conservaitsi. Tal an 148, ai 25 dal mês di Xantic.